سفر لە ناو محاویلەکەیە ئەی سفرە دەچن دەفرۆشن و سفرەکەش دیارە خاص هین محاویلەیە باوەڕت هیچ باوەڕت دەبیت حکومت بکە دەجدی دەگری ئەی سفرەکە دیارە نە تەلیکی باریکە وەکی تیکسەر بیت. Behsa muhawîleyên karebê diket ku lê hatine dizîn. Şeş sal e bi van muhawîleyên karebê berhemên çandinê pê av didet. Ew dibêjît, Ev diziye gelek bi şehrazayî hatiye encamdan. Şêxan, Berdereş, Akrî. Ey sê qeze. Eyûb Mihemed êk ji cotyarên Berdereş e û ziyana 4500 dolaran pê ketiye. Berhemê zehmeta çend salan lê tal kiriye. Kamîran girtiye her firreyan dabî be xwedê lola îne li rika dizayn çiyan kidibî heta qewteyan firreyan dabî. Eyvallah. Hindik birader çûne heqar xarçik. Telefon bom ha saat 6. Telefon ya got were mihawîlet ber bîgewa. Hatîne temaşa ma kir mihawîle nemaye. Koylekanî nabî xir biryaye sefrekan biryaye û hiç çima ne mukafahe li berdereş û tendik rakam telefon ya wel girt û gotî înşallah tiştîk pê hesiyayîn agedar te dikînەوە. Ew mihawîle bo eyeman dane bo şol pê bikeyn petate dekeyn piyaz dekeyn erdxuman defroşîn genim pê av deyn. Vekolîn li ser vê diziyê hatiye destpêkirin ku diyardeyeke çend sal e li sinorê gundên Berdereş dubare dibît. Me diviya daxuyaniya layenên peywendîdar werbigirîn li ser wan pêrabûnên yasayî yên ku hatine encamdan, lê amade nebûn biaxivin. Bi tenê ew çend da diyarkirin ku bo cara yekî nîye ev diziye dihêne kirin. Dizîna mihawîlan vê carê li gundê Pîrçawiş bû ku nizîkî nahiya Rovya. Beriya du şevan ev diziyê hatiye encamdan. Ziyaneke zor bi cotyaran ketiye û tirs ji layê wan dirûst kiriye ku êndî jî bihêne birin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.